Good evening, everyone. Sob manu ke bi evening la khobor te welcome kuri ase. Sobse age khobor tu lena ase ki Delhi laga Chief Minister Arvind Kejriwal pra tule public holiday tu September 8 pra September 10 laga din tak tule sanction kurina ase koina koa ase. Aru etu ki karne public holiday sanction kura la reason tu hoile etu ekta juntu upcoming G20 Leaders Summit hobole ase, etu hoile national capital mane Delhi te hobole ase. Etu karne hoile etu ke bhal pra ekta smooth conduct hobole nimite tai pra September 8 pra September 10 laga din tak tu hoile yate public holiday declare kurina ase koina koa ase. Yate khali tu public holiday mane etu laga majo te hoile kom se kom etu juntu alag alag institution khan ase city la bhitor te, etu city khan bi etu khan tu hoile close hobole ase koina koa ase. Etu tu hoile ekta international summit thaka karne etu khan bi hoile close thakibo koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Ekta acharit khobor pai thaka tu hoile aji laga din te yate kom se kom 17 manu khan laga tu hoile jan jai kena ase. Etu tu hoile juntu Aizawl laga osor te thaka Sairang area koi kena ase, tate phine tu hoile ekta juntu railway bridge juntu banai thakise, construct kuri thaka nimite etu bridge tu hoile Kurung River laga opor te thakise. To etu bridge tu collapse hoi kena manu khan tu hoile 17 manu khan laga jan jai kena ase koina police pra khobor kurise. Etu hadsa tu hoile aji laga morning 10 baji nishina te hoina thakise. Etu workers khan tu hoile construction laga side te jai kena juntu segments khan ase bridge laga, etu khan ke fix kuribole koshish kuri thaka samay te etu hadsa tu hoile hoise koina koa ase. Koa nishina yate hoile 17 manu khan laga tu jan jai kena ase, hoile bi alag bi bishi manu khan tu hoile itya tak bi missing ase aru tahan ke bisaribo karne rescue operation tu hoile kuri ase koina koise. Etu opor te hoile Mizoram laga Chief Minister juntu laga naam Zoramthanga ase, tai pra bi etu tu hoile etu hadsa opor te tai laga tweet kurina hoile tai pra janaise ki etu hadsa tu hoile ekdam tai pra mon dukh pai kena ase aru etu opor te tai la juntu mori kena thaka manu la families khan ke bi tahan ke hoile condolence di ase koina koise. Khobor pa laga hisab te etu construction site bridge laga tate hoile kom se kom 35 to 40 workers khan nishina thakise koina koa ase. Hoile bi yate 17 bodies khan tu hoile jaga pra recovery kurise, mane tahan tu etu tu hoile dead bodies khan tu recovery kurina ase, hoile bi alag to sob manu bi missing ase koina koise. Police khan pra etu bi janaise ki etu juntu death toll ase 17 bodies khan pa nishina, etu bi death toll tu hoile aru bi bishi increase hobole nishina ase koina koise. Prime Minister Narendra Modi pra etu laga hadsa opor te hoile families khan sob ke bi condolence di kena ekta ex gratia tu hoile 2 lakh rupees tu hoile victims khan laga family khan ke dibole tai pra announce kurise koina koa ase. Aru etu opor te railway laga minister Ashwini Vaishnaw pra bi etu mamla opor te hoile compensation tu rupees 10 lakhs tu hoile sob family khan laga victims khan ke dibole ase, aru rupees 2 lakhs tu hoile juntu grievous injuries khan pai kena ase tai khan ke dibole ase koina etu ekta khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Ekta bishi khushi la khobor ahi thaka tu hoile 9 Assam Regiment laga Havildar Hokato Sema koina thaka tu hoile tai tu 4th Para Asian Games karne qualify hoi kena ase koina etu ekta khushi la khobor tu ahi ase. Yate Havildar Hokato Sema tu hoile tai nijor laga theng tu leg tu hoile landmine te 2002 laga sal te hoile lost kurina thakise. Hoile bi tai pra tu hoile tai laga juntu disability ekta ase, etu pra tai har namani kena tai pra tu hoile tai laga dreams karne achieve kuribole bishi koshish kuri thakise koina koa ase. Tai pra tu hoile shot put kurina thaka tu etu ke tu hoile ekta sport loi kena aru kom se kom 11 medals tu hoile standing aru seated shot put events te national aru international competition te tai pra 11 medals khan bi jiti kena thake. Aru yate ekdam khushi la khobor pai thaka tu hoile tai tu itya kom se kom pura world te 7 rank te ase koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta ahi thaka tu hoile ja kali laga afternoon nishina te yate Tripura police khan pra tu hoile ekta massive success tu mane contraband ganja khan tu hoile etu khan tu ekta couple laga hath pra seize kurise koina koa ase. Yate khobor pa laga hisab te etu couple tu hoile Tripura pra Assam bhitor te loi jai thakise koina koa ase. Etu juntu contraband ganja khan ase, etu khan tu hoile Tripura pra Assam bhitor te tai pra loi jabole koshish kuri thakise koina koa ase. Yate police khan pra hoile ekta tip off information pa karne North Tripura laga Churaibari police station laga bhitor pra team khan mili kena hoile tai khan pra ekta Maruti Suzuki Baleno vehicle ke intercept kuri kena checking kuri thaka samay te etu ekta couple mane mota aru maiki taijon laga hath pra tu hoile ganja tu juntu Assam te loi jai thakise, etu ganja tu hoile bishi recovery kurise koina koa ase. Etu duijon laga naam tu hoile mota la naam tu Sudip Karmakar aru maiki la naam tu hoile Dhimali Debbarma ase. tai khan laga gari laga registration number tu hoile TR04E0768 thakise koina koa ase. Etu police team khan para tu hoile etu vehicle ke rukhai kena aru checking kuri thaka samay te 51 packets tu hoile juntu tu 30 kg ganja thakise, etu khan tu hoile alag alag compartment laga gari laga bhitor te lukai kena thaka tu hoile tate phine para tahan para recover kurise koina koa ase. Tai khan laga opor te ekta case tu hoile darj kuri kena etu husband aru wife duijon ke bi arrest kurina ase. Tai khan laga opor te hoile NDPS Act aru juntu Dharamnagar District Court te tahan ke present kuribole ase koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video.